Dab tsi na? Lawv yog dab laug neb tuaj los? No, it's my honey. Ha? Lawv yog, koj tias my army no los? No, my lover, I tus txiv yau na. Ha? Tus no koj tus txiv yau tiag tiag na? Tiag hos. Ua li mas mam lwm. Ntuj yuav ntxeev teb yuav nphau los cas yuav nrog thiab tiag lauj. Niam yau, tiag li ntag. Txiv los nrog niam, tus niam Paj Yeeb no kom tau txiv yau mus tag ib txhis. Mus haus txiv lauj. Tsis kam, niam yau, tsis kam.